Welcome to another program of the Church of God in the Philippines. Online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday.
Naimbag nga rabii kan naragsak nga isa sanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Naimbag nga rabi tayo, ayatan niya kabsat, agyaman tayo man ng kinaabot at nga biyang tirabi, ti nindaklan niya gundaway nga impaymanan ni Apo, tapno ti dito nga rabi ti Ilocano nga broadcast ti rabi ti Webes, tinipon-tipon na tayo man ni Apo Diyos tapno isunay ti tayo dayawon ti spirito ang kinapudno. Kumusta kabsat nga Armando dita location mo? Amen. Salamat kina po Diyos, manong boyat, kinaimbag ti Diyos, pudong ipadpadanon natin may isa kan may isa. Salamat kirago ti puso. Ti ba nagsiserbi kong kuana, kandi kinaimbag na natangag malam, kanda iti nga programa tayo tangarabi, tangatang, idalan ti kinasinto. Amen. Amen. Salamat kini Apo, gyaman tayo launay nga ni Apo kat nagimbag. Kahit tangarong nga rabi ka kapsat, sa paitin tayo pa nagtulturi, di tayo nga aramid ni Apo, kat kumararag tayo pa, dumawat tayo ti tulong kasik ni kuana. Kararag tayo kapsat, amami nga Diyos, kung manakabalin ti amin, nagyaman kami tatang kanito, ti tudmono na po nga gundaway kada kami, tatong ti kasta ti Rabi ti Webes, ti Ilocano nga programam ti tangatang kat dawatin mi Apo nga sikat ti tumulong ti tunggal sa kata kami. Dawatin mi Apo Diyos at ti amin na Apo Diyos nga nakalukat Apo ti internet na, ti cellphone na, tatang Rabi nga dingdingeg kat si Apo Diyos ti tumulong kada kwara. Kana kami Apo Diyos ti napintas nga internet connection, tapno ti kasta nga biyang ti Rabi Apo Diyos kat nalawag Apo Diyos nga ingkam maganda gid na patid nga sasaw. Dawatin mi nga sikat ti tumulong tunggal maysa, kasama dagiti kapsat ti kabangibang nga tao, kakararagimot nga sikat ti bangalwan ket kumada. So matabeng ti oras kay bayan ti kapanagtultuloy, dawati mi ti panarabay ti Espiritu Santo nga ti mangiwanwan tumulong ti tunggal may sa kanyami itang biyang iti Rabi. Tinagan na po mga Hesus sa ti dawat ken kararagmi. Amen. Amen. Agyaman ta kinapot at tabing ti Rabi nga siyak ni kapsat yung Abuyet Miguel malipod pa iti recuerdo ng Pikwan ni Baisia, kat makadwayo ti dayo nga programa tayo ti Ilocano nga araramid ti Apo. Kasama tayo ti Kuan Corco, ni Brother Armando Kiray, malipod pwede jay barang congregation. Kat nga ro doon kakapsat, kat mapantay ti nagiti kakapsat tayo, nga nagiti kung komento na itang biyang tirabi, kat dawat ti kakapsat tayo nga operator, nga i-play na, dahi jay komento na nagiti kakapsat. Ni kakapsat tayo nga Rudy Sio de los Reyes, na imbag nga rabi tayo amin gagayem ken kakapsat. Ay ti kablaw ti may sa kapsat tayo. Samad ni kapsat tayo nga Linda Iglesia, na imbag nga rabi tayo amin kakapsat ken Apo. Samad ni kapsat tayo nga Vilma Garcia Pakunla, manipudye binangonan, na imbag nga rabi tayo amin kakapsat ken gagayem madaydayaw ni Apo. Ay ti kablaw ti may sa kakapsat tayo. Samad ni kapsat tayo nga Ros Gabriel, na imbag nga rabi tayo amin gagayem ken kakapsat. Samad ni kapsat tayo nga ni Maybelline Rabago Gaspar, na imbag nga rabi tayo amin kakapsat ken gagayem madaydayaw ni Apo tayo nga Dios. Ay ti kablaw na. Sabi ni kapsat tayo nga Larry Buyat manipud ti ay mga lugar ti recuerdo ket kablaw ti na imbag nga rabi tayo amin kakapsat ken Kristo. Ay ti kablaw ti kapsat tayo. Sabi ni kapsat tayo nga Rowena Arsiaga Rivera manipud pa jay Tarlac ket kung kablaw ti na imbag nga rabi yu amin kakapsat. Ay ti kablaw ti kapsat tayo nga Mr. Rowena. Samot ni nanay tayo nga Elizabeth Dapon, manipudjay ilit ng Pikwan, na imbag rabi ka tayo amin kakapsat, padaydayaw ni Apo, Diyos. Ay ti kablaw ti kakapsat tayo. Samot ti kakapsat tayo Maybelline, kat na imbag rabi tayo amin kakapsat, kung gagayam, madaydayaw ti Apo. Kita kakapsat ti kablaw ti dati nga biyang tirabi, kat salamat kina Apo Diyos, nagiti kakapsat, gagayam, nga naayat, nga ipapaiday ti kablaw da, kat artilan kat manpan paneknek nga suportada iti trabaho niya ako. Kat tangarod kakapsat kat mapantayo nga day kakapsat tayo nga suportahan tayo dito nga trabaho niya ako, karkaritin tayo nga ating nga trabaho niya ako, just kat suportahan tayo,
i-like tayo, i-follow tayo, subscribe tayo, i-share tayo kakabsat. Kadagiti gagayim tayo, iti panagbiag nga hampay nga nakadingeg ti daytoy nga programa. Ket antay liplipatan nga i-share kada kwada. Tapno ti kasta ket maganda mo iti dalan ti panakay salakan, tapno kasta duntong ti panawan ket naapugis mo ti aklon dayti panagbiag da. So tanawod kakabsat, ti panagtultuloy ket mabuya tayo. Agiti kakabsat nga simbang bay ti kasakay na iti daytoy kalawas. Buyan ti kakabsat, agiti kakabsat nga simbang bay ti kasakay da. Amen. Amen. Na imbag nga kasangayo amin ay ito nga kabsat. Ket na po Diyos ti tumulong kada kayo kung mangipay dagiti amin nga kasapulan nyo ti panagserbi king kuana. Ket na po Diyos pa ti manginayon ti adu nga tawon kada kayo. Ket tatangar kabsat sakbatin ti panagtultuloy ket buyan tayo mat dayay highlights ti naglabas nga 29 nga anibersaryo ti trabaho ni Apo diyay Santa Maria Bulacan. Buyan ti kabsat dayay naglabas nga anibersaryo da. Amen. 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 Padre Armando. Amen. Salamat kina po Diyos, kakabsat. Kadayta nga naglabas nga ka-20 ket siyam nga anibersaryo iti Iglesia de Dios dito Santa Maria Bulacan. Salamat iti blessings nga impay na kada iti nga napalabas nga anibersaryo ti biag dagiti kakabsat ita nga paset. Salamat kina po Diyos ta sunat tinang ti balaygi iti iglesia na kadayta nga lugar. May apo kuma ti tumulong nga dagiti kakabsat tayo dita.
Santa Maria, Bulacan. Kanda dagiti dumapay nga trabaho ni Apo dita Bulacan nga mapatibker kan mangita ginayan dagiti karurwa mga isalakan iti dito nga lugar. Tagarod ka kabsat, siyak mo ni kabsat yung Armando J. Kiray Jr. manipod pa dito kongregasyon iti Barang Panikitarlak. Kung kablaw ti naimbang Arabi nasalunod at kumang madanon na iting programa ti may sakit tayo iti kadayawan iti Apo tang Arabi ka kabsat. Tagarod ka dawat ka iti operator tayo nga i-flash na nagiti nagnagan dagiti kakabsat tayo nga magkablaw at ang Arabi iti programa tayo iti dalan ti kinasamto. Kabsat nga Angeline, paki-flash mo 1B8 dagiti kakabsat tayo kabsat. Amen. Salamat kani Apo. Naimbang Arabi tayo amin kakabsat may dayo ti Apo kunani kabsat tayo nga Benigno si Benoya. Ni kabsat tayo nga Rosalina Gamboa, magandang gabi po mga kapatid. Amen. Salamat kani Apo. Kasama di kapsat tayo, ayan tayo nga Arnold Ramiscal Ordonio. Amen. Salamat kina po. Adwatit ng Arabi. Kastamot ni kapsat tayo nga Marlo Domino Gakayan. Na imbang Arabi, yung aming kakapsat ni Apo Diyos. Timay tan-atan po at ng Arabi. Amen. Salamat kina po. Kastamot ni kapsat tayo, ayan tayo kakapsat. Na imbang Arabi tayo, amin. Ayan tayo kakapsat iti Apo. Walang na kapsat tayo nga Josie Valdez. Manipod pa Diay Quirino. Kundi kapsat tayo mga Martina, Bumanglag, na imbang Arabi kada kayo amin kakapsat. Madaydayaw ti Apo Diyos. Amen. Salamat kay Apo. Ito nga kakabsat. Kastamot ni Anor, Rogelio na imbang Arabi. Kada tayo aming kakabsat, iti pamamati ti Apo. Tayo nga si Bibiag, watching from Lagilayan Congregation ni Sultan Kudarat. Amen. Salamat kay Apo Diyos. Matandaanon ti programa ti Apo ti Mindanao. Kastamot ni Aida Meneses na imbang Arabi tayo aming kakabsat. Praise the Lord. Amen. Salamat kabsat. Kastamot ni kabsat tayo nga Elmer Rigon, manipod pa dito lugar ti Aurora. Kami kapsat tayo nga Victor Gamboa, magandang gabi, mga kakabsat. Amen. Salamat kina Apo. Kapsat tayo mga Rolando Gamino, na ibang Arabi tayo aming kakabsat, mataydayaw ti Apo. Amen. Salamat kina Apo, kadagiti nga kakabsat tayo. Salamat ni Ana Lydia Magallanes, na ibang Arabi, ayatan nga kakabsat kina Apo. Amen. Salamat kina Apo Diyos, dagiti pamadayaw, no, dagiti ti comment section tayo, dagiti kakabsat tayo, nga may ipapaay, dagiti nagyan ti puspuso ta, pagarup diti programa tayo, nga panagdaydayaw da, kung panagayayat da, iti trabaho ti Apo. Ito ay suporta dagiti kakabsat tayo. Ang dagiti agbibuya, nga madandanon na iti nga programa tatang Arabi. Tatagarod ko mabibuya, iti dalang di kinasan tayo, iti Facebook, kasama iti YouTube. So nga suportahan tayo, kakabsat, i-like, kung nanagarod ni kakabsat tayo, tayo nga Boyet Miguel, limanong Boyet nga i-share tayo, i-like tayo, ito nga programa at ado ti matandanon na ito kagunaan nagiti kakabsat tayo nga Ilocano, dithan lang dito Pilipinas no iti bangir nga tao. Amen. Kan iti prayer request, nagiti iti GC tayo, kan mabalin nyo kakabsat nga ikabil dagiti dawat yung nga kararag dito comment section tayo, no dati dawat tayo nga kararag, dagiti prayer request para dagiti sa gumunitan di magpagina, kuna dagiti prayer request para kini Apo. Kat mabalin nga ipadala nyo dito nga programa, idalan di kinasanto. Tani Apo kadumdumngag, iti kararag dagiti nasa santo. Tagarod nga Rabi, papasalamat tayo, papasalamat kayo may kakabsat. Dagiti mga daton dagiti material nga mambanag para iti trabaho ni Apo. Dagiti Star Senders tayo. Salamat kay Apo Diyos. Nagtao dita puso yo. Kaya pa nagtulong yo. Panangtudyo iti para iti trabaho ti Apo. Adaan iti numero tayo dita. Naka-plus ita screen ni kakabsat. No kahit yung tumulong dagiti trabaho ni Apo, diti Pilipinas. Dagiti para dagiti kakabsat tayo. Nadaan iti kalamidad. Hindi na minsan nga napalabas ng bagyo. Tultulong para dagiti ayan tayo nga kakabsat nga lumablabas iti panunubok iti panagbiag kan nagiti panagpatakder tayo panagsuporta tayo dagiti kapapilya kan nagiti trabaho ni Apo dagiti outreach salamat kakabsat dagiti nga tulong yo makikita ni Apo iti puspuso yo nga naimbag mangipapaay dagiti nga tulong
Tatagarod kat, maadaan tayo iti may isang kansyon na nailangitan. Ipaay na katatayo, ni kapsat tayo nga Guy Dumrique, manipod pa hindi ay Gimba Congregation. Iti paulo na, ito yung kansyon kat inton maturpos ko tidalan ko. Amen. Ipilin na tayo kapsat tayo operator, ito yung kansyon. Amen. Amen. No arani negati akelku ang trabaho ang sipupun ko makita ko di ahin nga hapon doon matulpos ko di dalan ko doon matulpos ko di dalan ko aginala kundi banog ko amuga gururay tirag-o doon matulpos ko di dalan ko noyang mo kitamag ni Kristo birukan na bungang karnero makita ko di dayag ti Apo doon matulpos ko di dalan ko doon matulpos ko di dalan ko aginala kundi banog ko amuga gururay tirag-o doon matulpos ko di dalan ko dito'y mag-isa't panagkakadwa inadaw magalubos tiwan nga mawain sakit ken sinaay doon makadalunag sadyay doon matulpos ko di dalan ko aginala kundi banog ko amuga gururay tirag-o doon matulpos ko di dalan ko norito'y alamidek aring nakabalag nga agtulog iti dilim na ijay gloria gumuna awat ato doon matulpos ko di dalan ko doon matulpos ko di dalan ko
Agyaman tayo kiniapo dahil napintas nga mensahe ti kansyon nga intay nangagan. Kung mulaunay nga maturpos tayo ti dalan tayo kat agururay ni Apo kanya tayo. Adi balay ngayon sa gana na para kare kiti anak nga kat makadanon tayo ito dyan. Takarod kapsat, ti dito nga biyang tirabi, ti intay panagtultuloy kat mapantayin ti may katlong kapasat. Iti trabaho ni Apo, ti dito nga biyang inton December 19 hanggang 20 kat iso ti Thanksgiving di kiti kapsat tayo di jay Biliran. Iglesia ni Apo di Biliran, iso ti may kapat nga tawon nga panagyaman da. Iti nabuangay nga trabaho ni Apo di nga lugar. Kat itong December 26 hanggang 30, iso di annual convention tayo. Tuwing mauding bulan, iti tawon. Kat atikat na maarami di lugar iti Lakaya nga subdivision panikitarla. Kat asidigin nga kapsat, iti nga maangay nga annual convention kit kararag tayo. Nga ni Apo Diyos ti mangisagara iti amin, iti kakapsat nga agrubrubuat nga umay ki pag-convention, stamot lagi kakapsat nga kaputi sa baling nga taaw, kararag ti suda nga ni Apo Diyos ti mangipay kada kwaray, tinasanon ka pamagi, tatong tikas tagat hanggang malapodan ti iaida may maki-convention iti nasyon tayo nga Pilipinas. Stamot every tuwing Lunes iti rabi, so ati agi panagkakadwa nga panagkarara via Zoom. Manipod iti alos so tirabi ket kunang aro ti Biblia ket dakkel iti marami ti panagkakadwa iti nasked nga kararag kadagiti anak na. So antay liplipat mo kapsat aji Lunes iti rabi iso ti panagkaykaysa nga panagkararag dagiti anak ni Apo via Zoom manipod alas 8 ti rabi aging gana alas 9 ti rabi. Ket tatakar kapsat sa pwede ti panagtultuloy ket makangeg tayo ti may sapay nga sonata nga ipay ti Apo dagiti kakapsat tayo jay La Trinidad Congregation iti paulo ti kansyonan da ti Dios alwadan na ka tinggan ti kakapsat iti sonata da nga ipay da tamping terabi. Amen. Di Diyos alwadan na ka, ang kaeng kaibiyayag na. Di Diyos alwadan na ka, di Diyos alwadan na ka, kan ka na yun na inandaw. Diyos alwadan na ka, Diyos alwadan na ka, no tapuso mong kaibigan mo, Diyos alwadan na ka, no bibegat ligsayen na ka, Diyos alwadan na ka, Diyos alwadan na ka, kan ka na yun na inaldaw, Jesus alwadan na ka, Diyos alwadan na ka, amin na sa ulitin na, Diyos alwadan na ka, dito Diyos alwadan na ka,
salwanan naka, Diyos salwanan naka, tangkanayo na inandaw, Isu alwanan naka, Diyos alwanan naka. Amen. Salamat kinapo di yung kansyon nga intay na gan. Pudulaw na nga na ako Diyos ti mga luwat ka natin. Brother Amen. Armando. Salamat kinapo. Pudul tayo takapsat. Tatagarot kat mapantayo iti parte na dito yung programa iti panangi adal iti asawa ni Apo. Iawagan tayo garot ang kapsat tayo. Usaran ni Apo nga mangtet ti minsay na iti sasao ti Apo Diyos at ngarabi. Awan sa bali ni kapsat tayo nga Marcelino Mingo manipod pa dito San Mariano Isabela. Amen. Amen. Hello, imbaga rabi tayo amin kakapsat. Amen. Ibang ngarabi. Mga Diyo, mayat. Okay, kapsat. Pintas. Okay, madaydayaw ni Apo, kita itiday ito yung gundaway, kita yaman tayo manin, damanin ti maramid nga pangas kasaba, babain iti broadcast, kita madaydayaw ni Apo, itiday ito yung gundaway, kita tuy kabsat yu, kita kanti gundaway manin nga mangi kasabati sa ni Apo kita dawatit tin yung panangi karkararag at kapsat yu at no iti pagayatan ni Apo may deliver nga nalaing kumada ito mabalin nga iso nga adalin tayo nga sasaon ni Apo Diyos. Amen. Kita mapantay nga rod iti muna ti panagkararag kakapsat. Tamid tayo. Amami, Apo, manakabalin, iti amin Father, adtoy kami, ama, nga agroknoy, kada kayo ting indaklan ulay nga panagyaman, iti daytoy nga rabi. Agyaman kami, Apo, iti daytoy nga kanito, kita, intit mo manin daytoy nga gundaway, tapos tikas takit, iti tunggal may sa kada kami, may kami, Apo, nga, agpipinapili kada iti sasauyo nga kami Apo nga masarakan Apo iti Biblia dagitoy nga sasauyo ket dawatin na Ama ti ka panang bendisyon ti tunggal may sa kada kami nga madanon daytoy nga broadcast Apo manipod kadagiti agtarigagay Apo nga isuda Apo ket mawat kada kayo dawatin mi iti daytoy gundaway nga aputin isuda Apo ket Apo ket subteam dagiti amin nga kasapulan da Apo ket ama kastamit dagiti mangurnos Apo iti daytoy nga programa ama manipod kadagiti angkol sikay Apo ti tumulong kadakwada ket daytoy ko mga programa Apo ket dapay Apo nga may tultuloy ken dumakel ket ama ramidin niyo Apo nga daytoy ket maysa nga wagas tapno iti kastakit dagiti iti adayo nga luglugar ket Apo babaen iti daytoy nga broadcast ket ama ti sasauyo makadanon kumaket panakaisalakan ni Panginoon. Amay tidak kanito, kami panagpatuloy, at nga na malpas na ito'y, pagyaman kami, manipod ka na isya, kantan and dumapay Apo, na iparang, ito na ito'y narabi, ito'y naruti dawat ni Ama, ito po panamatin, ikada kayo, ipinagan ni Apo, ito Kristo, ito'y dawat ni in Jesus name. Amen.
Alakit dagiti Biblia, itunggal may sa kada kayo, kita mapantay ti panagbasa dito Lucas chapter 7 ti Lucas. Kapitulo 7, ti maulit verse 50 ket kunana. Ket kinunana, idi babae, ti pamatin, pinsalaka na ka, ingkan asitatal na. Nakapsat ti mataas Medyo na oray tayo rekarming na. tulog na kung manong sino. Anak adat ko pa. Sa tumawag manong. Brad, ito tawag mo. Alang araw kiti dito nga kanito kakapsat kiti pagtutungtungan tayo dito nga gundaway. Di mabalin nga topic tayo winyo may parang nga ikay pag sasaritaan iti dito nga rabi. Ket may gapo ito'y pamati. At iti pagtutungtungan tayo kami kapan iti pamati. Kapuna kita daytoy nga talaga si kamustain nga kada tayo ni Apo Diyos ti pamati tayo. Aldaw nga panagbiag tayo, nupod no mitlaing, nagbibiyag tayo iti pamati. Ket dito'y kakabsat makita tayo dito iti istorya na daytoy. Amo tayo daytoy babae ket may sa isunang managbasol. Ket daytoy mabalin nga madamdamag na ti nag-aramid ni Apo nga Hesukristo. Ket atoy met may dagit atoy parasiyo inawis na ni Apo Hesukristo iti balayda. Ket dagyo ket amoy daytoy kita ti parasiyo bilang isudat kadagiti man naging sisingpit. Uray pa'y kasya ti inaramid da adula tati maibagbagada itiliklikkudan ni Apo Hesukristo. Ngem amo ni Apo Hesukristo dayjay kakabsat ta manakabalin na rod. Ket kunada ket nya daytoy nga tao manangan ken managinom. Ngem hanya iso ti itapik tayo dayjay no ket itapik tayo kakabsat atoy pamati daytoy babae. Gapo iti panakakita na iti babae kini Apo Hesukristo ket sinursurot na. Ket aging dana nga inaramid na dayjay ti amuna nga iso nga mayat para iso ket mapakawan kadagiti basol na. Amoy ket inaramid na kita maysa nga talagang mano ti makaaramid ti kasya nga kwan or iti panawin tayo ket awampay aya. Ngem iti dayjay nga babae ket inaramid na nga ni Apo kumbaga ket talaga nga intin na amin nga amuna tatlo iti kasta ket makapag serbisyo na kini Apo. Agasin tayo ket atoy nga babae ket ang balin nga agtarigagay. Daytoy nga babae ket tarigagayan na ti maisalakan gapu ta iti mabalin na nga panakangig wenno panakadamdamag kadagiti inaramid ni Apo Hesukristo nga kinaimbag ket daytoy iti maysa nga tarigagayan na ket marikna na iti kasasaad na ket iso ket talaga jay kasasaad nga managdakdakis wenno managbasol. So nga inaramid na ti kina Apo Hesukristo di ang tilikudan ni Apo Hesukristo ket ada iso na nga agan anugugen agsangsangit ket babaen ajay luwa amuyo ti kasla
gali iti dagiti unana nga dagiti kasi nga bakit mga dati danom nga iso nga pangbugod dati saka. Ket ti narami dati babae ket nga awan danom nga inaramat na. No deket aday nagapok iti mata na nga luwa papa hindi pa nagsangit na ket mabaling nga nagarobos nga perme aday pa nagsangit na talaga nga rimor day luwa na ket na bugwan aday saka na dayjay saka ni Apo Jesucristo ket ti panangpunas na pay kakabsat awan sa bali ni dikit aday buok na. Enti may nga manin nga komento daket ala no mamadto ko madaytoy ket amuna ko madaytoy nga babae no anya ti mabalin nga background kas jay ket amo ni Apo Jesucristo dayjay kakabsat. So iti daytoy nga kundaway ket idinalpas dayjay ket nakita ni Apo Jesucristo so dayjay kunana ditoy iti babae nga kunana ingkan gapu iti pamatim insalakan na ka. Ayan. Datayo iti daytoy nga kanito padasan tayon iti namati sa ang kadewino ano nga namati no dikit namati nga talaga nga pudpud no. Sa idi nadamag tayo iti Ebanghelyo wenno nangig tayo ti Ebanghelyo ket ditoy ket pinati tayo ti Dios. Pinati tayo ti Dios babaen ti ni Apo Jesucristo. Ket ni Apo Jesucristo isu tinangipan ditoy lubong wenno kada tayo na amuan tayo atoy makuna nga Ebanghelyo. Ket daytoy nga Ebanghelyo isu daytoy ti naimpag nga damag kakabsat. Ket gapuna nga naadaan tayo ti gundaway tapno iti kasta ket nagamires ket nakita tayo ti bagi tayo nga datayo ket managbasol ket naadaan tayo iti panamati ti Dios saan tayo mit mabalin nga agpakumbaga iti Dios wenno agbabawi kada iti basbasol no awan pamati tayo saan kadi ito nga naadaan tayo nga umuna iti pamati iti Dios saka inarami tayo dayjay banag nga sumaruno nakas iti panagpakumbaga nakita tayo nga ti dapat nga dusa gapu kada iti basbasol tayo haan nga isuna no dikit na tayo. Ngem gapu nga rod kita nakita ti Dios nga uray anya nga aramidin ti tao iti panagsakripisyo tapno isuna ket maisalakan awan nga rod iti kabailan ti tao awan kapangyarihan ti tao nga kahit maisalakan na ti sarili na wenno bagina. Sot gapuna nga ay tati ayat ti Dios kada tayo so dayta tinimpag nga damag nga impan na ni Apo nga Jesucristo tapno iti kasta patyen tayo ken pamatyan tayo dagiti amin nga sasauna. So nga iti daytoy nga kundaway ket adu dagiti maala tayo nga source ditoy Biblia dagiti una nga nagbibiyag himda tayo manipod iti daan at tulag nga isuda ket paniknikan da nga talaga iti Dios ket pudno ket ada pamati da iti Dios. Sino kung matimaysa nga mangpaniknik kakabsat aduda dahil sa tinagapuan ti pamati so ni tatang tayo nga ni Abraham
Isu ti kadakilan ti pamati nga dayta ket ijay ti nagapuan iti pamati tayo iti Dios gapu kini Father Abraham isu ti amati panamati iti Dios. Isura ti umuna nga nagapuan sunat ti maysa nga pundasyon iti daan at tulag nga iti panamati na iti Dios ket adinggana kata kada tayo manipud kada iti Israel adinggana kata kada tayo ket agtultuloy dayta nga pamati nga isu lang dayta ti agbiag tayo kini Apo gapo iti pamati dayta kakabsat ket masapul nga iti panawin tayo kadagitoy gapuna ket ada nga talaga nga makita tayo ti dakilin nga pagilasinan nga umas sidigin ti iyaay ni Apo. Isut gapuna nga dagiti pamati tayo ket masapul nga i-check up tayo nga nalaing iti manakabalin nga Dios babaen ti panakabalin ti espiritu na. Nga isuna ti mabalin nga makatulong iti tunggal maysa kada tayo tapno iti kastakit mabigbig tayo nga nalaing no talaga nga pudno nga agbibyag tayo iti pamati. So iti dayto nga rapi kakapsat kita madaydayaw ni Apo. Yaman tayo gapo ta ada daytoy broadcast ada ti prayer meeting tayo ada pa iti Domingo ada pa iti panaghayo tayo ket dagita kakabsat makapadakkel ti pamati mapadakkel ti pamati tayo gapo kadagiti panagtulnog tayo kadagiti at aramid nga espiritualan mga kakabsat. So nga iti nga kanito ket naging baglaunay ti Apo kada tayo. Nagmayat launay ti hamham na kada tayo nga naskin nga patyen tayo amin. Amin nga sao ni Apo iti Biblia. Dito'y kakabsat pudno nga timang paniknik latan kanya tayo tatan kini Apo nga Jesucristo so dagitoy sasauna ditoy Biblia kakabsat ken dagiti daduma ket isu nga antay nga dadanunan ni Apo Jesucristo antay dadanunan dagiti apostol ken agyaman tayo gapota dati iglesia nga binangon ni Apo nga Jesucristo ket dayta may sapay nga pamatyan tayo. Iti iglesia ti Dios nga binangon ni Apo nga Jesucristo. Tadagiti may kamkaming iti dayta nga iglesia kakabsat. Isuda dagitoy ti ada pamati na iti Dios. Isuda dagitoy iti naisalakan manipod basol. Isuda dagitoy ti agtulnog iti pagayatan ni Apo. So nga iti dayto nga gundaway kakabsat ket yaman tayo ni Apo ta nakikita tayo tumanin iti ropan-ropa kasi digin adyan makuna nga kumbensyon tayo manin iti tinawin. So nga iti dayto nga kanto ket ikarkararag tayo nagaduti mapalin tayo nga ikararag kakabsat ni Apo. Dagiti trabaho ni Apo iti nagduduma nga lugar ken dagiti pay kakabsat tayo nga isuda nga natamaan ka dagiti saksakit kakararag tayo isuda ti panagkarkararag kakabsat maysa nga mangpadakkel iti pamati ti panaggaramit ka dagiti banag nga kas iti madanon iti bigat agsapa madanon iti rabi iti panaturog ti Kristiyano wenno ti anak ni Apo napnuan tayo kuma
iti nendaklan nga panagyamyaman kini Apo. Ti panagyamyaman kakabsat makapadakil ti pamati kini Apo dayta. So nga mabigbig tayo ti kinaimbag ti Dios. Tina panangkadkadwa kada tayo, panangaywan na kada tayo, kadagiti aldaw nga aglabas, oras nga aglabas, ket napigad ti timputatan kakabsat isut gapuna masapulin ti talaga nga iyasidig tayo ti bagi tayo iti manakabalin nga Dios isut ti kanayon nga katungtungin tayo kakabsat babaen ti pamati, babaen ti kararag. Kita ti kararag pamatyan tayo kakabsat nga dakil ti maaramidan na ket ni Apo tulungan na tayo kadagiti isu amin nga kasapulan tayo. Kasta ti mamati kini Apo. Kas may sapay magtidak ti maysa nga ehemplo wenno example kakabsat. Kas kung makita nagmula tayo iti prutas, iti prutas nga mula mo kas pangarigan. Kaya, ado dagiti kakabsat nga mulmula iti papaya, makikita tayo ata. Keta tinamnaman na ijay, kiti pamati na ijay, inton inmula na ket agbyag, dumakil, ket agsabong, maadan ti bunga, ket lumago, dumakil ti bunga na, ket inton oras en tiempo ti panagbuburas, ket burasin anton, agyay ti pamati na. So nga, saan nga agsarsarding, nga agmulmula, dagitoy gaputa at dayjay nga rot ti pamati kakabsat. Kastamit iti panamati tayo iti manakabalin nga Dios. Adu dati mang paniknik iti panamati iti Dios. Dagiti mabasa tayo ti Biblia ket tayo nga mabilang ida nga dagitoy ket paniknikan da ket ti pamati kakabsat isu ti maysa nga banag a kapipintasan gaputa isu dayjay ti maayo tayo ni Apo Diyos, no, dati pamati tayo. Kano awan pamati ti tao, kasana tayo nga may ayo ni Apo. So nga, ti pangay ayo tayo kini Apo Diyos kakabsat, ket adjay pamati ket. Ti pamati nga talaga nga, napudno nga panamati kini Apo Diyos. Amin nga banag, nga dawatin tayo, ket gapo iti pamati. Ket song bata nakakabsat, mabalin ado ti makapadas wenno ma-experience ti tunggal may sa kanya tayo dayta. So nga iti dayto nga rabi ket papigsain tayo ti pamati tayo babaen kadagiti panag saan nga panagliway kadagiti aramid ni Apo. Takumapoy ti pamati no maminsan ket aramidim ti maysa nga kasla saan nga panag-atin ti maysa nga gimungan. Adjay kayat mo ko nga papanan nga trabaho ni Apo kitsan kanakapan. Maysa nga agminus adjay pamati ti tao kakabsat. Wenno bumaba. So nga iti daytoy nga gundaway kita amin nga makita tayo ken kang runaan ti amin maadaan tayo dakil nga panagkamatalik ken panangnamnama kadagiti isu amin nga aramidin tayo ket ada kapaypayan kini Apo amin dagita kakabsat. So nga nagmayat no makita tayo dagiti kakabsat muyo ket siya kanak makabalin namin nga makakwatan ko
nakapo nagpailang ti cellphone kada di pagpanan ko maket mabaling kumit niya share kanya yung uray pa no kasta kita may share kanya yung ni Apo ti makakita kada di jay kita madaydayaw ni Apo. So nga makahamon dagiti wino makapakarit dagiti trabaho ni Apo gapo kada dagiti kakabsat nga isuda kita talaga nga makita tayo no kasano nga intid na tipiyag da nga isuda kita birbiro kada dagiti napukaw nga karkararwa. Isuda jeti panagayat iti Dios ket gapu iti pamati maaramid tayo ajay ket tumulong kada tayo dayjay awan sa bali no di ket ti panakabalin ti Espiritu Santo ti Dios nakadwain na tayo aywana na tayo so nga nagimbag ni Apo tayo han tayo nga logi kakapsat no di ket kanayon tayo nga mga abak no kadwa tayo ti manakabalin a Dios. Amen. So nga ado nga talaga ti dapat nga intay nga i sakripisyo kakapsat nga po ti duman tayo kitanda nga mangit dagiti karkararag tayo ket ikarkararagan tayo dagita ni Apo ti makakita kasla dagiti nagado nga sasakit nga kakapsat may sakit jayen ngem ti pamati kakapsat ket amok nga aramidin ni Apo ti anay pay nga panagpalaing na kanya ket ti pagyamyamanak met adum mitintik maaramid akon ngem may mayat tumapay no talaga nga di panamatik di kakapsat kita agun uray naklang iti si Anos kasi lang kakapsat uray dagiti dawdawaten tayo kini Apo urayan tayo nga si Anos gaputa saan tayo mabalin nga kasla dagdagin ni Apo no dikit amo ni Apo Diyos ti aramidin na amo na ti pamayan na ket kasta ti Diyos tayo nga manakabalin nga Dios amo na amin ti kasapulan ti tumunggal maysa so nga no mapang kami lalo na medyo tuturo ket nagalis jay dalan di papanan mi nga baryo ket Apo makitam na rigat ti dalan tulungan ako na may palugos Apo nga matumbaak, may matulidak, may pagalisak. Ket ti madandanagan ta kapsat ket ni Sister Merced. Engga po takas jay ket makitak dagi jay may gaman nga kay kayo ijayak ijayak nga kuan gingana nga mauli mi ajay papapanan mi ket intuno agsublimanen ket nagalis gapot ako nga rod dagang permi so nga nagalis ket no makadanon kami nga kapsat di papanan mi nalaos nga ragsak ajay gayan ti iyaw awat kada tayo ni Apo nga subad gapo kada dagiti panog tayo red panog tayo paiso ni masukatan babay jay rago no ragsak gapo kada dijay nga trabaho ni Apo no kita kasladyak kabailan ang kukaya kakapsat pero yaman ni Apo gapo ta kumulpuyog kanya marami ko kakapsat kabaen ti tulong ni Apo ngamen ket trabaho na dayjay so nga tinatawag kung daway kita kararag tayo at kakapsat dagiti papapanan tayo lang nga dito ni San Mariano no dikit pinaduma-duma nga congregation nga ayan dagiti papapanan dagiti kakapsat itinaduma-duma nga
nog lugar. Ket dagita ket no maarami tayo kakabsat nga ikararagan tayo dagita ket adamarit na tayo nga bendisyon nga puking apo. So nga ti pa nagkikinararag pa kakabsat. May nga banag nga makapadakil iti pamati. Ket agbalin to maadaan kan ti may nga makuna nga talonggading wino adaya yamanin adayan bukod iti talonggading. Siguro amuyog kakabsat ket ala ket ni apo ket madadayaw ta tangarabi ket ikarkararag na kami ditoy ket tiempo mi ditoy ket sobrang matutudo nga dagiti eskwelahan tayo ket awan iti pasok ket karkararagan na kami ditoy permiti tudtudo ditoy kakabsat ket nga po nga sila iti nga gondaway anto nga baybayagyen ti mga saba ket diya pamono nagbuya ajay ka nakak ajay romlon tinimanan ko ket kuna kanya katay tungtong kami Ilocano ke kunada ket uray ket nalipatak mitin ti nag sao iti Bisaya mga madaydayaw ni apo ket kanito daytoy ti maitig ti kabsatyo nga kasao ni Apo Diyos, ket amadaydayaw ni Apo, ket isublit mitlaeng kadagiti angkor, ket isudanton ti mangklos iti kararag. Amen. Yaman tayo kinapos lagi sasauna na intayo nangagan. Gabot pamati. Ket pudlonay nga ti pamati ket kapatid kakabsat. Yaman tayo kinapos Diyos nga Diyos tumulong. Iti sarita nga inti nagaganat tabi dirabi babaan na kaya iti kasaw ni Apo. Ket sapay ako madag iti agsursulbikin ni Apo ket aman ti namnama. Nga iti panagbiag ako na Biblia, mamati ka, sikat sa kapalayam. Ket may salakat. So, yaman tayo kinapos dagiti sasauna nga inti nagaganat tabi. Ket taron kakabsat ket mapantayon ti panagbipas diti nga trabaho ni Apo babang ti panagkararag. Kararag tayo kinapo. Umami nga Diyos, kung nakabalin ti amin, nagyama kami Apo dagiti sasaom, nga income na ganat tayo terapi. Ket kumako Diyos ti mangtignay, ti puso, kung panunutan dagiti hampeng imawat kita kayo. Kung tikas na ket masurutan damot Apo Diyos ti pudno nga pamali. Ket makapagserbida kada kayo Apo na kita kami na Apo Diyos nga nakabigbig kada kayo. Tutulungan na kami nga ipamati nga inawat mi ket pagtrenad mi Apo ganat parupalan. Kararagmi nga sikat itumulong dagiti ayat nga gayam kakabsat nga nagtabing terapi ket si Apo Diyos itumulong tungkol man sa kadakwada. Amat tabing terapi ti kampanagsina panaginana ket dawaton mi nga si Apo ti mga terapi kada kami. Tama dagiti ayat nga kakabsat gayam si Apo Diyos ti mga luwad tumulong ti tungkol man sa ganan tumadano ti kasto nga programa ket kikita kami tumanon Apo. Bawan ti kasto nga programa kinablaw Apo. Ket dawaton ti tanga oras ti kapanagsina ti Espiritu Santo mga po Diyos, ti mga luwad tumulong tungkol men sa kami. Itinagan na po mga Jesus na didawat kan kararag. Amen. Amen. Magandang gabi sa ating lahat. Angeline. Thank you, Angeline Joy, sa supervision technical. Salamat. Salamat kakabsat. Ito sumaran ng tumunan. Ayatan nga kakabsat. Amen. Manong Boyat. Amen. Manong Marcelino. Bye-bye, kakabsat. Good night po.